Sige. Sige, mangambi ka pala. Practice ka swinging gulot minsan. Then bitis mo. Yan, tira. Relax. Sige. Sige, basta tayo may lalo. Masyado kong excited kasi eh. Relax. Focus mo lang, bitis mo, mo makaigagalo. Focus mo rin bitis mo. Yan. O, sige. Sige pa. Basta relax ka mo. Isipan mo lang Manol B, lang mag-kaya ka lang mag-video. Relax. Then bitis firm lang. May firm, matatag, firm. Yan. Andyan. Sige. Kaya yung bola. Sige. Sige, firm. Taga mo. Relax. Firm lang rin bitis. Then bitis mo. Okay. Timing. Okay.